بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа жайна яздинчо боху, Ат-Тухьфату Санийя аьлла жайна яздина волу Мухьиддин Абдул-Хьамида боху. قال المصنف, жайна яздинчо, ай, Аджрумия аьлла жайна дуй, яздинчо боху. Яздина волчо боху, وهو, и ву яздинарг Абу Абдуллах Мухьаммад ибн Дауд ас-Синхаджи аьлла. Цуьнан цӀе ю иза, ал-маъруф, вевзаш ву иза муха, бибни Аджуррум аьлла. المولود في سنة 72. Ша вина волу Ибн Аджуррум вуй, 72 و600, 672-чу шарахь. والمتوفى, ша велла волу, في سنة 23 و700, 723-чу шарахь. Хиджри, من الهجرة النبوية, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиджрат динчул тӀаьхьа. Цу тӀера вай хьадуьсуш болу ду цуьнан. ТӀаккха, рахьимахуллаху таӀала. ХӀинца хӀара къамел ал-каламу аьллачу меттара, хӀара и Ибн Аджуррум вуй, цуьнгара къамел ду. Кху хьалха аьлла дерг Мухьиддинца дина дара къамел. الكلام هو. Къамел дуй, иза ду хьуна, хӀинца деш долу къамел муха хир ду? Ӏарбойн маттахь ал-калам хьанах олу, нахьву Ӏилмангахь хьанах олу дуьйцур ду вай. ХӀара къамел Ибн Аджуррумин къамел ду, Аджурумийчуьра, жайничуьра. الكلام, къамел, هو, иза ду хьуна, اللفظ, дош ду хьуна иза. اللفظ المركب, хоттаделла долуш, المفيد, пайдехь долуш, بالوضع, Ӏарбойн маттахь диллина долуш. ХӀинца къамел ала, нахьву Ӏилмангахьа, цунах биъ бехкам хила беза цунах. Дуьххьара лафз хила деза, дош хила деза, багахула хьаухуш дош дуй иза. ШолгӀа ал-мураккаб, хоттаделла хила деза, кхечунца декъа цхьана дашаха калам ца олу. КхозлагӀа муфид хила деза иза, пайдехь, цхьа пайда бахьаш хила деза иза. ДоьалгӀа билвадӀ. БилвадӀ аьлча Ӏеламнаха шиъ маьӀна даьккхина, делахь а, окху шархь динчу тӀехь дӀагӀур ду, Ӏарбойн маттахь диллина хила деза иза. Ӏарбойн маттахь аьлларг бен къамел ца лору нахьву Ӏилмангахь. Вай Ӏарбо воцучара дийцина долу къамел а цара, хӀара кхо бехкам кхочушхилча, цунах цара къамел ца олу. وأقول, хӀинца Мухьиддина шархь деш. للفظ, дош дуй, ал-калам аьлла дошан, дешана, معنيان, ши маьӀна ду. أحدهما, дуьххьарлерниг, цу шиннах дуьххьарлерниг, цхьаъ لغوي, Ӏарбойн маттахь, лугӀатехь маьӀна ду цхьаъ, والثاني, шолгӀа نحوي, нахьву Ӏилма дуй, синтаксика, хӀара Ӏилма дуй, нахьву олуш Ӏилма. Окху Ӏилмангахь шен маьӀна ду цунна. Доцца аьлча, ал-калам бохуш долу дешана, Ӏарбойн маттахь, Ӏарбоша хьалха дуьйна, пайхамар заманчохь дуьйна, лугӀатехь, Ӏарбойн маттахь, Ӏарбоша дуьйцуш болу маттахь цара лелош, цунна цхьа маьӀна ду. ШолгӀа маьӀна ду нахьву Ӏилмангахь, кхера, нахьву Ӏеламнах бу, кхара, кхин барт хуьлу, кхера термин кхара лелош, цунна кхин маьӀна ду. Массо а хенахь хуьлу иза. Ва шариӀатехь ма хуьлу, масалан, ас-сала, ламаз, лугӀатехь доӀа ду иза, амма шариӀатехь хӀун маьӀна ду цунна? Вай деш долу ламаз ду кхин, Аллаху акбар дӀадоьхку иза, Фатихьат доьшу вай, цу тӀехь рукуӀ до, сужуд до, хано, салам дӀадерзо. Оцу ша болу балхах олу вай салат. Иштта, лугӀатехь цунна цхьа маьӀна долу, нахьву Ӏилмангахьа цунна кхин маьӀна ду цунна. ХӀинца, أما الكلام اللغوي, амма лугӀатехь долу калам дуй, къамел дуй, فهو, иза ду хьуна, хьанах олу иза? عبارة عما تحصل بسببه فائدة. عبارة, алар ду хьуна иза, выражение ю иза, عما تحصل بسببه فائدة. Ша хуьлуш дерг и бахьана долуш пайда луш дерг. Цунах лугӀатехь калам олу. Алар ду иза, عبارة, ахь цхьа хӀумах, ахь цхьа выражение ю иза, عما تحصل, хьанах олуш, хьанах выражение, عما تحصل, хуьлуш ерг, بسبب فائدة. Муьлхха шега и цхьа хӀума, муьлхха хӀума хила йиш йолуш ду, и хӀума хилча, цхьа пайда хуьлу цунах. Ахь цхьа ишар хуьлийла, ахь цхьа аьлла хуьлийла, ахь цхьа гайтина хуьлийла. Ахьа дина долу оцу хӀуманах цхьа пайда хуьлий ладугӀуш волчунна. Цунах лугӀатехь калам олу цара. سواء, хуьлийла иза, и бахьана. أكان لفظا, и калам дарий, лафз, дош хила йиш ю иза. أم لم يكن, дош ца хила йиш ю, كالخط, масалан, ахь цхьа сиз хьаькхна лаьттахь. Ахьа хӀун дина? Иштта сиз хьаькхна, ахьа некъ гойтуш, масалан. Ас сизо боху хьоьга иштта дӀавола, аьрру агӀор, аьтту агӀор. Иза Ӏарбийн лугӀатехь цунах цо пайда хуьлуш бу, цу хьаькхна болу сизах. Иза калам ала йиш ю лугӀатехь, Ӏарбийн маттахь. Амма нахьву Ӏилмантехь дац. والكتابة, я язйина цхьаъ хуьлийла иза. Язйина, цхьаъ язйина-кх. Цхьа жумлат язйина-кх. И вало иза де аьлла. Масалан, дӀа ма бӀаьрзе верг, вай кхор верг, цу дӀаэшна, цунца пайда хилла-кх. Иза калам хуьлуш лугӀатехь. والإشارة, я ишар хуьлийла, цхьаммо цхьаъ хоьттина хьоьга, куй мичахь, куьйга царна ишар йи-кх. Иза калам ду лугӀатехь. Нахьву Ӏилмантехь ца лору и шадерг калам, цунах къамел ца олу цара. Къамел хила вай ма аллара диъ хӀума кхочуш хила деза, дош хила деза иза, хоттар хила деза, кхечунна царна пайда бахьаш, пайда луш хила деза иза, иштта Ӏарбийн маттахь хила деза, де олу. ХӀинца дуьйцу: وأما الكلام النحوي, амма нахьву Ӏилмантехь долу къамел дуй, فلا بد, ца хилча йиш яц цунна цигахь, من أن يجتمع فيه, вовшах ца кхаьчча йиш яц цигахь, калам чохь, أربعة أمور. Диъ хӀума вовшахкхета деза цу чохь бан. الأول, дуьххьарлерниг, أن يكون لفظا, дош хила деза иза. ШолгӀаниг, والثاني أن يكون مركبا, хоттийла хила деза иза. والثالث أن يكون مفيدا, кхозлагӀа пайдехь хила деза иза. ДиъолгӀа, والرابع أن يكون موضوعا بالوضع العربي. Диллина хила дезаш ду и къамел Ӏарбой маттахь. Яра и диъ хӀума кхочуш хила деза, нахьву Ӏилманехь. Цунах бен ца олу цара калам. ومعنى كونه, хьадостур ду хьуна цо. Шадерг дош хьадостур ду хьуна Ибн Мухьиддина. ومعنى كونه لفظا, дош хила деза бохург хӀун маьӀна ду аьлча, أن يكون صوتا, аз хила деза, مشتملا, ша чулоцуш, على بعض الحروف الهجائية, цхьацца долу элпаш дуй, الهجائية, Ӏарбой алфавит юкъера цхьа элпашех хоттаделла долу аз хила деза, التي, шаьш дӀадуьйлуш долу элпаш, بالألف, алиф тӀе дӀадолу, алиф, ба, та, са аьлча чекхмича, وتنتهي بالياء, я тӀе чекхдолу, 28 элп ду-кх Ӏарбой маттахь. Оцу элпаш юкъехь хоттаделла долу дош хила деза, хьаор багахь аьлла хила деза, аз хила дезаш ду иза. ومثاله, масала, Ахьмад аьлла, багахь аьлла, Ахьмад аьлла. Аз дуй и? Ду. Ӏарбо алфавит юкъера элпашех хоттаделла дуй и? Алиф, хьа, мим, дал ду. Во. Иза дуьххьара иштта аз хила дезаш дуй. ويكتب, иштта язъеш ву и. وسعيد, самукъане ву иза. فإن كان واحدة، فإن كل واحدة، книга тӀехь ошибка ю. فإن كل واحدة хила дезаш ду шуна кхузахь. فإن كل واحدة من هذه الكلمات, яра хьахийна долу кхо дош дарий, оцу хӀора дашах, хӀора доша, من هذه الكلمات الثلاث, кхаа дашах, кхо доша, عند النطق, олучу хенахь вай иза, النطق بها، تكون صوتا, аз хуьлий боху, مشتملا, чулоцуш, على أربعة أحرف هجائية, алфавит юкъа диъ элп чулоцуш ду цу чу боху. Масала, فالإشارة, масала, ишар яра, масала, لا تسمى كلاما. Иза عند النحويين, цунах къамел ца олу Ӏарбой маттахь. ХӀунда, لعدم كونها صوتا, аз доцу дела иза. مشتملا, ша чулоцуш, على بعض الحروف, элпаш юкъа лоцуш дош ма дац и ишар. وإن كانت تسمى عند اللغويين, лугӀавийнаш буй, Ӏарбой мотт тӀехь болу, говза болу Ӏеламнах буй, лугӀа. ЛугӀавийнаш, лугӀай, нахьвай цхьаъ дац шу. لغة أوسع. ЛугӀа маьӀна кхин шуьйра ду. ЛугӀа кӀел нахьва а йоху, сарфа а йоху, муфрадаташ доху, балагӀат йоху, шадерг лугӀа, Ӏулум лугӀа олу цунах. Амма в основе лугӀа аьлча, Ӏилмул муфрадат кхузахь дуьйцург. ШиӀр хила йиш ю цигахь, дешнаш, Ӏарбо дешнаш дац, уьш Ӏарбойн дешнаш кегош долу Ӏилма дуй, цунах олу Ӏилму лугӀат. Цундела муьлхха просто Ӏарбоша бийцина болу мотт. عند اللغويين церан калам олу ишарат. ХӀунда لحصول الفائدة بها, цунах пайда хуьлу дела. Амма нахьва Ӏилмангахь, Ӏилманахьангахь, царна гергахь ца хуьлу иза. ومعنى كونه مركبا. ХӀун аьлла, калам хила, цунах диъ хӀума хила деза аьлла вай, дуьххьарлерниг, дуьххьара хӀун аьлла вай? أن يكون لفظا, лафз дош хила деза аьлла вай. ШолгӀа مركبا, хоттаелла хила деза вай аьлла вай. ХӀинца и мураккаб бохург хӀун ду, лафз бохург хӀун ду вай дийцар, багахь хьаош аз ду иза, Ӏарбо алфавит юкъера, цхьа элпаш шена чу а лоцуш. ШолгӀа مركبا, хоттаелла хила деза бохург, и хӀун бохург ду аьлча, أن يكون مؤلفا, ша хоттаелла хила дезаш ду иза, من كلمتين أو أكثر, цхьана дашах я шина дашах. نحو, масала, محمد مسافر, хӀа, калам ду. Ши дош. Декъа Мухьаммад аьлча калам ца хуьлу, аьлча хоттаелла дац кхечун цаьрга. والعلم نافع, Ӏилма пайдехь ду. ويبلغ المجتهد مجدا. Къахьоьгуш верг варий, иза сийлалле кхочу. ولكل مجتهد نصيب. ХӀора муджтахӀида, Ӏелам стаг ву, цунна шен ял ю цунна, шен дакъа ду цунна. Ша дерг калам ду хӀара. والعلم خير ما تسعى إليه. Уггар дика ахь лохна дерг ду хьуна и Ӏилма. Ахь лаха хьакъ дерг ду хьуна и Ӏилма. فكل عبارة, хӀора алар дуй, من هذه العبارات, оцу аларшех, выраженешех, تسمى كلاما, калам олу цунах, къамел олу цунах. وكل عبارة منها, и ша долу выражение юй, مؤلفة, хоттаелла ю хьуна, من كلمتين أو أكثر, шина дашах я кхин а сов. فالكلمة الواحدة, цхьа дош дарий, لا تسمى كلاما, къамел ца олу, عند النحاة, нахьву Ӏеламнах бу церан. إلا, цхьамма хилча бен, إذا انضم, кхузахь дод хила дезаш ду. إذا انضم غيرها إليها, кхидерг цунна тӀекхаьчча бен. Цхьана дашна кхидерг тӀекхаьчча бен. Амма и тӀекхетар шина тайпана хуьлу, хьахдо. سواء أكان الانضمام, и тӀекхетар дарий цунна кхидерг, цхьана дашна кхидош тӀекхетар. انضمام غيرها إليها حقيقة, ган а гуш, вайна хаа луш, вайна ган а гуш, хаа луш хуьлийла и тӀекхетар, гохуш дош дӀаяздина, масала. كالأمثلة السابقة, вай хьахийна долу масалш чохь ма-хиллара, محمد, ма дийцара, مسافر أو علم نافع, гуш чу дош ду, кхуза хьагуш ду хьуна иза. Иза хьакъикъатан тӀекхетта ду, и цхьана дашна кхин цхьаъ, шина дашах хӀоттаелла ду и жумла. أم تقديرا, я хьакъикъатан дац, амма хьуна дагахь ду иза. Лоруш ду иза. Цхьа дош далахь а, хилла Ӏарбойн тӀехь. Амма цигахь даг чохь къамел дечунах аса даш царна цхьа дош дуй. Цунах калам олу, язйина ца гарха. كما إذا قال لك قائل, масалан, цхьаммо, масалан, цхьаммо хьоьга алахь: من أخوك, мила ву хьан ваша? فتقول, ахь олу: محمد, Мухьаммад аьлла, жоп ло ахь цунна. Ай, Мухьаммад аьлла ду, калам ду боху цара. ХӀунда ду? Цхьа дош ма дац кхузахь? Цигахь хьан дагахь кхин а дош ду цунна царна боху цара. Иза а лоруш ду, тидаме оьцуш ду. فهذه الكلمة, масалан, и дош, فهذه الكلمة, и дош, تعتبر كلاما, иза къамел лоруш ду боху. ХӀунда? لأن التقدير, цигахь хьуна дагахь дерг хӀун ду? Ахь лоруш дерг хӀун ду? محمد أخي. من أخوك аьлча, цо деш долу хаттарехь, цунна тӀетевжина дош луш ма дуй ахь жоп. Цундела محمد أخي. Мухьаммад ву-кх сан ваша боху ду ахь. И أخي ахь дагахь дитина ахь, хьан ца аьлла ахь. Цундела и къамел лоруш ду. И дош цигахь дагахь долу дела. فهو في التقدير عبارة. Амма ларамехь лоруш ма ду, عبارة алар ду иза, مؤلفة хоьттина долу, من ثلاث كلمات, кхаа дешах хоьттина долу дела. محمد أخي, Мухьаммади, أخي, ياء النسب. ХӀинца ومعنى كونه مفيدا, хӀун аьлла, калам нахьву Ӏеламнаха гергахь, иза калам къамел хилийта, диъ хӀума хила деза элар вай, أن يكون لفظا, дош, аз хила деза, дош хила дезаш ду, иза дийцар хӀун ду, أن يكون المركب مركبا, гӀо хоттаелла хила дезаш ду кхечунна царна. Иза дийцар хӀун, кхозлагӀа, أن يكون مفيدا, пайдехь хила дезаш ду. ومعنى كونه مفيدا, и пайдехь хилийта къамел, и бохург хӀун ду? Пайдехь хилар бохург ду. أن يحسن سكوت المتكلم عليه. Къамел де, أن يحسن, мегаш хилара, дӀасаца вистхуьлуш верг оцу тӀехь. Если иштта хӀора дош маьӀна даьккхина делахь, мисал, общий жумлат маьӀна муха ду. Къамел деш верг вуй, цо цхьа къамел динчу хенахь, оцу къамелан тӀехь цунна саца йиш йолуш хила дезаш ду и къамел. أن يحسن سكوت, саца йиш йолуш хила дезаш ду иза, المتكلم, къамел деш верг, عليه, оцу тӀехь. Масалан, ас цхьа дукха къамел ди, и къамел деш со соций, кхидӀа къамел ца деш. Сан саца йиш юй, хӀунда аьлча ас и, со сецча и къамел кхочуш хилуш далахь, цунах пайдехь олу къамел. Амма соьга ладугӀуш верг вац, и аса жоьпе сатуьйсуш и валахь, цунах къамел хила йиш яц, тӀаккха сан саца йиш ма яц и. Ахь цхьа дош аьлла, хӀун ала гӀерта чохь, хьоьжуш Ӏаш ву иза. Хьан бакъо яц саца оцу тӀехь, сецча, ахь цунна пайда ца ло ахь. И бохург ду иза. بحيث, муха аьлча, لا يبقى السامع منتظرا لشيء آخر. Вуьсур воцуш, ладугӀуш верг, хьоьжуш кхидолчу хӀумане. فلو قلت, масалан, ахь аьлча, إذا حضر الأستاذ, устаз хьавагӀахь. ХӀун хир ду устаз хьавагӀахь? Хьоьжуш Ӏаш ма ву, хӀун хир ду хьавеача? Цхьа дийр ду цо. لا يسمى ذلك كلاما. Цунах къамел ца олу боху. ولو أنه, ша делахь иза лафз ма дуй? Ду. Цхьа дуьхьал бехкам кхочуш хилий? Хилла. مركب, хоттаделла дуй кхечунца? Ду. Кхочуш хилла. من ثلاث كلمات, кхаа дешах лаьцна ма дуй? إذا جاء، إذا حضر الأستاذ аьлча. لأن المخاطب, хьоьца къамел деш верг вуй, ينتظر, хьоьжуш Ӏаш волу дела, ما تقوله, ахь эр долчуьнга, بعد هذا, цул тӀаьхьа, مما يترتب على, хӀун хир ду, على حضور الأستاذ, устаз веанчул тӀаьхьа хӀун хуьлуш ду? Аьлла хьоьжуш Ӏаш ма вай иза. فإذا قلت, ахь аьлча, إذا حضر الأستاذ, устаз хьавагӀахь, أنصت التلاميذ. МутаӀеллимаш дӀасовсар бу, хӀинца гӀовгӀанаш еш бу уьш, устаз чу вахча дӀасовсар бу. Эцу меттехь صار كلاما, цунах къамел хилла. ХӀунда? لحصول الفائدة, пайда кхочуш хилла цунах. ЛадугӀуш волчунах цунах пайда хилла цунах. Иза дара пайдехь хила деза боху. ХӀинца ду тӀаьххьара. ومعنى كونه موضوعا بالوضع العربي. ХӀун маьӀна ду и диллина хилар, Ӏарбойн маттахь диллина хилар боху? Ӏарбойн маттахь яздина хилар, Ӏарбойн маттахь боху хӀун ду? أن تكون الألفاظ, хила дезаш ду хьуна и дешнаш, المستعملة, лелош долу, في الكلام, къамелангахьа, من الألفاظ, дешнаш хила дезаш ду уьш, التي, шаьш дерш, وضعتها, дехкина долу, العرب, Ӏарбоша дехкина. ХӀунда? للدلالة, хьо тӀенисвеш, على معنى من المعاني, цхьацца долу маьӀнашех цхьа маьӀна тӀенисвеш. مثلا, масал даьлча, حضر, хьавеара. ХӀун дош ду иза? ХӀун гойту цу дашо? كلمة, дош ду иза. وضعها العرب, диллина долу Ӏарбоша, لمعنى, цхьа маьӀна. ХӀун маьӀна ду иза? وهو حصول الحضور, хьавар хилар. في الزمان الماضي, яханчу хенан чохь. وكلمة محمد, Мухьаммад аьлла долу дош, قد وضعها العرب, диллина ду Ӏарбоша, لمعنى, цхьа маьӀна. ХӀун маьӀна ду? وهو ذات الشخص, стеган цӀе ю иза, стаг ву иза цигахь вуьйцург. المسمى, шена тиллина волу, шех йоккхуш волу, بهذا الاسم, и цӀе шех йоккхуш волу стаг ву цигахь вуьйцуш верг боху. فإذا قلت, ахь ала, حضر محمد, хьавеара Мухьаммад, تكون, хилла хьо, قد استعملت كلمتين, лелийна ахь ши дош, كل منهما, хӀора а шина дешах, مما وضعه العرب, Ӏарбоша диллина долчух ду и ши дош. بخلاف, иштта дац цунна хьал боху цо, ما إذا قلت, ما إذا تكلمت, ахь алахьа, بكلام, цхьа къамел ахь дахьа, مما وضعه العجم, Ӏарбой боцучара диллина къамел хилахь, كالفرس, персой хуьлийла уьш, والترك, туркой хуьлийла уьш, والبربر, берберш хуьлийла уьш, я الفرنج, я франкаш хуьлийла уьш. فإنه لا يسمى في عرف علماء العربية كلاما. فإنه, цунах олу, لا يسمى, цунах ца олу хьуна, في عرف علماء العربية. Ӏарбо матта тӀехь болу Ӏеламнах буй, царна довзуш долчу, цара лелош долчу меттехьа, царна юкъахь гӀардаьлла дерг дуй, цунаха, царна юкъахь гӀардаьлла долчун царний цунах къамел ца олу боху, كلاما. Аса къамел эр дац. وإن سماه, цунах алахьа, أهل اللغة, лугӀа охӀло буй, цара алахьа, الأخرى, кхин болу, масала, персой хуьлийла уьш. Цара цунах كلام алахьа, Царна гергахь къамел далахь, амма Ӏарбошна нахьву Ӏилмангахьа, Ӏеламнах, нахьву Ӏилма дуй, оцу тӀехь болу Ӏеламнахана гергахьа цунаха къамел олуш дац. Ал-амсилату, хӀинца масалш даккхар ду цо, лил-калами, къамелана, ал-муставфи, кхочуш хила шегахь, аш-шурут, ша болу бехкамаш кхочуш хила долу. Диъ бехкам бара цо. Ан якуна лафз мураккабан, муфидан, бил-вадӀ ал-Ӏараби аьлла. Диъ бехкам шен кхочуш хила долу масалш даккхар ду. Ал-джавву сахьвун, хенан хӀоттам, погода, сахьвун, цӀена ю боху цо. Ал-бустану мусмирун, беш пайдалуш ю. Ал-хӀилалу сатиӀун, бутт хьакхетта бу. Ас-самау софия, стигал цӀена ю. Юдиул къамару лайлан, сел бола бутта буьйсан. ЯнжахӀул мужтахӀиду, чекхвола къахьоьгуш верг. Ла юфлихьул касулу, чекх ца вола партал верг. Лентяй ву иза. Ла илахӀа иллаллахӀу. АллахӀ, ша Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен вац. Мухьаммадун сафватул мурсалин. Мухьаммада пайхамаршах уггар къастийна верг ву, уггар дика верг ву. АллахӀу Раббуна, АллахӀ вай Дела ву, Мухьаммадун набиюна. Иза масалш дара, калам олу массо а, шайн чохь бехкамаш, ша болу бехкамаш кхочуш хила. Ал-амсилату, амсилатун ли лафзил муфрад. Цхьа дош дац лафз муфрад. Цуьнан масалш Мухьаммад цхьа дош ду. Ӏали, ИбрахӀим, къама, мин, лафз муфрад ду иза. Ал-амсилату лил мураккаби гӀайрил муфид. ХӀара масалш ду, вовшах хӀоттаделла ду уьш, цхьана дош, кхин дош царна. Амма пайда ца белла цо. ХӀунда аьлча къамел кхочуш ца вара бахьана долуш. Мадинатул Искандрия. Искандрия олуш йолу гӀала. ХӀун хилла цигахь? Хьо хьоьжуш Ӏаш боху, хӀун дина цо? ХӀун ду цигахь? Мел велла? Хьоьжуш Ӏаш боху. ӀабдуллахӀ, Делан лай, мила ву Делан лай? ХӀун хилла? Хьадрамавт, Хьадрамавт элира цхьамма. ГӀала ю иза Йеменехь. ХӀун ю, хӀун хилла Хьадрамавтехь? Валав ансафан нас, нах нийсо еш балахьара. ХӀун хир дара нийсо еш балахьара? Вайна кхуза кхочуш ца хилла, пайда ца белла боху. Иза жаа аш-шита, Ӏа тӀедагӀахь. ХӀун хир ду Ӏа тӀедагӀахь? Махма ахфал мураи, мел къайладахьа гӀертахь а, матталла сийлуш верг вуй, лицемер. Лицемер аьлча нийса дац, показуха лелош верг, мураи, матталла сийлуш верг. Цу мел чӀогӀа къайладаьхча, хӀун хир ду къайладаьхча? ХӀун хир ду цу? Иза талаӀати шамсу, малх хьакхаьчча. ХӀун хир ду малх хьакхаьчча? ТӀаккха ал-асъилату Ӏала ма такъаддам. Вай Ӏамийна хӀуманна хаттарш ду, хаттаршна жоьпаш дала хьажа ша верг листок тӀехь яза деш. Ма хӀувал калам, хӀун ду калам? Ма маъна кавни лафзан, хӀун бохург ду иза, дош хила деза, аз дош хила деза бохург ду? Ва ма маъна кавни муфидан, и пайдехь хила деза бохург хӀун ду? Ва ма маъна кавни мураккабан, хӀун маьӀна ду иза хоттаделла хила деза кхечунна царна бохург? Ма маъна кавни мавдуӀан бил вадӀил Ӏараби, Ӏарбо маттахь диллина хила деза бохучун хӀун маьӀна ду? Массил би хамсати амсилатин лима юсамма Ӏинда нухьати каламан. Масал даде, пхиъ масал жумлат яле, лима юсамма Ӏинда нухьати каламан. Нахьву Ӏеламнах буй царна гергахьа, калам олуш дерг дуй, кхоччуш, бехкамаш кхочуш хила долу пхиъ, уьш ялур ю, Ӏа тӀехь тан томби бой, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.